Qadrli do'stlar, salom. Bugun BBC studiyasiga taniqli san'atkor, Afg'oniston musiqiy madaniyatida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan va uni rivojlantirish, shuningdek, milliy musiqada yangi yo'nalishlarni ochib, ularni targ'ib qilishda ulkan rol o'ynagan Shafi Azimiyni mehmon sifatida da'vat qilganmiz. Azimiy sohib, BBC studiyasiga xush kelibsiz. Sizni Afg'onistonda musiqa san'atining quyoshi, ba'zida yorqin yulduzi sifatida ta'riflashadi. Siz ham an'anaviy va ham zamonaviy musiqa bobida juda ko'p musiqa asarlarini yaratgan taniqli kompozersiz. Lekin bugungi suhbatimizni, keling, sizning ijodiy faoliyatingizning ibtidosidan boshlasangiz. Musiqa sohasini tanlashga, musiqa olamiga qadam bosishga, unga kirib kelishga sizni nima undagan? Bu qachon ro'y bergan? Xo'p, katta rahmat bu sizdan, bu savolingizdan. Men birinchi o'z qizg'in salomlarimni, o'z nimada, alangali salomlar, ehtiromlarni hamma tomoshabin o'rtoqlarga va BBC o'zbek xodimlariga, hammaga, nima deyman, aytaman. Sizdan katta rahmatki, mana shu yerga bizlarni da'vat qildingiz. Va endi savolingizga bo'lsa, men albatta musiqiy sohaga taqriban, shayad aytsam, 12 yosh, 13 yoshga edimki, shu meni endi bobam bular, katta dadam bular, albatta anjumanlari bor edi, yig'ilishlari, bular adib, shoir edilar. Ular ham musiqiyga bilar edilar, masalan, Afg'oniston rubobi va tambur, boshqa sozlar bilan nima edilar. Shuning uchun o'sha mehmonxonaga bu o'ltirishlar hamisha bo'lar edi. O'shanda men qiziqar edim, eshitar edim va sekin-sekin mana shu tuyg'u menga ham nima ochildi. Asta-asta ana shu birinchi Afg'oniston rubobini mashq qilib, tamrin qilib, ulardan ko'rib, o'rganib, shuni chala boshladim. Ana o'sha paytdan to o'rta maktab, 7-, 9-nimagacha shu afg'on rubobini tamrin qilib, nima qilib, asta-asta o'zimni nima qildim, oshno qildim, tushundim. Va undan keyin, chun o'sha shahrimizda maktablar, o'rta maktab edi, 9-sinfgacha. Bizlarni undan o'rta maktab tamom qildik, keyin boshqa, to 12 sinfgacha boshqa shaharlarga yubordilar. Shuning uchun men Herotga bordim, Herot viloyatida. U yerda mandolin chalishni man boshladim o'sha nimadan. Va ham o'sha yerda man o'sha vaqt Herot shahri katta bir madaniyat shahri edi, o'sha Temuriylar, o'sha Shohrux Mirzo, Alisher Navoiy zamonlarida bir katta bir nimada, hamma hunarmandlar, hamma naqqoshlar, muzikantlar, u nimalar yig'ilish bor edi. O'sha yerda bir ustod bor edi, Muhammad Saidi Mashal. Man miniatyura, naqqoshlik, rassomlik nimani ham o'shandan o'rgandim man. Va ham ana shu mandolin chalish, shu nimani ham o'sha yerga nima qildik. Demak, ilk musiqiy saboqni siz oilada olgansiz. Bali. Otangizdan, bobongizdan, bu qandaydir, bu madaniyat sizga meros bo'lib qolgandek bo'lgan. Demak, musiqa chalishni o'rgandingiz, avval uyda, keyin maktabda, keyin Herotdagi maktabda, san'at markazida. Lekin qachon o'zingiz musiqa yaratib boshlab, qachon kompoz qilishni boshladingiz? Men Herotda to 12 sinfgacha o'qib, muallimlik nimasiga o'qidim man. Keyin o'z shahrimizga keldik. O'sha paytga, undan oldin xonandalar bor edi, o'zbek xonandalari, marhum Toj Muhammad Sarpuli, Intizor Juzjoniy va do'stlar Muhammadullo Nuriy, Muhammad A'zam Azimiy, bular mandolin, dutor, doira va mana shu nima edi. Man sora ular bilan boshlashim shu gruppada, Gulshan gruppasi edi. O'sha davrda ilk yaratgan musiqa asaringizni eslay olasizmi? Endi men u vaqt ko'p yosh edim. Albatta, men ba'zi ularni ashulasiga, nimasiga men ba'zi nag'malar, nimalar, nima qilganman, aytganman, o'sha chalgan nimalar bor. Masalan, Tojmamatni ashulalariga, Intizorni nimalariga, o'sha paytga bizlar Kobulda o'zbek tilida programma bor edi, o'zbek tili. O'shanga bizlar bordik, Kobul radioga ko'p ashula, Tojmuhammad Sarpuli va Intizor, bulardan ko'p ashula nima bo'ldi. O'shanga ayrim nimalarga men nag'malar, nimalar tuzatib ularga nima. O'sha tuzatgan nag'malaringizdan, ilk tuzatgan nag'malaringizdan ba'zilarini bizga ijro etib berasizmi? Ba'zi nimalar borki, masalan, Intizor o'qigan ediki, o'sha Afg'onistonga bir yangi tuzum keldi. 1979-aprel oyida. O'shanda nima edi? Afg'oniston, Afg'oniston degan bir ashula bor. O'shanga men bir nag'masini men nima qildim o'shanda. Qani, eshitaylikchi. Mana shu nag'ma, sara Afg'oniston, Afg'oniston deb ashula nima qiladi. O'sha studiyaga vaqtiki nima qildi, ammo boshqa radioni orkestrlari bor edi. Ular ham yordam qildi ba'zi pianoga va flyutga, nimaga. Sora o'sha daf'atan shu nimani men tuzatdim, o'sha nag'masini. O'sha yozib oldilar o'sha nimani. Mana siz suhbatimizda avvalroq aytdingizki, folklor qo'shiqlariga asoslangan zamonaviy qo'shiqlarni yarata boshladik. Mana piano u yerga dohil bo'lgan. Mana shu milliy madaniyat asosida, lekin zamonaviy kuy va qo'shiqlarni yaratishga sizga nima turtki berdi? Masalan, biz bilamiz, O'zbekistonda Yalla degan shunday bir guruh bor edi. Ular ham folklorni olib, lekin uni zamonaviy musiqaga qaysidir ma'noda o'zgartirib va ular juda mashhur bo'lgandi. Shunday. Siz ham shu yo'nalishda faoliyat olib borgansiz, to'g'rimi? Albatta, bu endi mana bu Gulshan guruhiki o'sha o'z shahrimizda nima edi, Tojmamat Sarpuli va Intizor bilan nima qiladi, bir tahavvul bo'ldi. Lekin bu siz aytasiz, o'sha aprel oyida o'zgarish bo'ldi, yangi tizim keldi. Bu yerga katta bir o'sha hizbni, o'sha hokimiyatni bir maromi bor edi, maqsadi bor edi millatlar uchun. Nimada, o'zbek, turkman bularga adabiyot, til va hunar, tamomi sohaga, madaniyatiga ular haq-huquq berilgan edi. Shuning uchun o'sha 1980-yil bir Kobulda man u vaqt universitetga o'qiydim, puhantunda. Shu bir guruhni ijod qildim. O'zbek Zafar guruhi degan. Bu, albatta, o'sha cholg'u asboblar hammasi o'zbekcha edi. Shu rubob, dutor, doira, unga sora akkordeon bor edi, g'ijjak bor edi. Shu bir o'zgarish edi. Ana o'shanda man ham o'sha gruppani mas'uli edim, o'sha boshqardim va ko'p folklor o'qishlarni, ko'p nimalarni qaytadan nima qilib, yaxshi-yaxshi muzikalar, nimalar, nag'malar tuzatib, uni qaytadan nima qilib, ishlab, uni yozdik shuni. O'sha qayta yozilgan, folklor asosida yaratilgan nag'malaringizdan birortasini chalib bera olasizmi? Endi nag'ma emas, u ashula bo'ladi. Shu, masalan, Tojmuhammad ko'p o'qishlar o'qigan yo o'sha guruhda, ayniqsa qizlar ko'p hissa qo'shgan, ko'p ashula ekan. O'shanda bitta ashula bor, u ham folklor. Juda go'zal, juda go'zal musiqa ekan. Bu ashula shunday ediki, folklor qo'shiqlaridan va she'rlari ham folklor nima. Va besh-oltita qizlar to'xtab, shuni nima qildik. Har o'sha qizlardan bittasi ular har she'rda aytib, nima qilib, so'ngra umumiy shaklda bular qo'shilib hammasi aytadi shunga. Shu jumladan mana shu o'qish ko'p, juda yaxshi mashhur bo'lgan hamma nimaga. Bu shu musiqa va shu folklor qo'shig'ini nomi nima edi? Buni «Aqra shirin tilimni», shundoq bir oti bor edi. Ham Navro'z she'rlari bor edi, ham boshqa nimalarga munosabatga aytilgan edi. Mana shu «Zafar» guruhi, demak, yangi yo'nalishda ijod qila boshladi. To'g'ri. Va ana shu «Zafar» guruhi tomonidan ijro etilgan qo'shiq deymizmi yoki qo'shiqni musiqasimi eng katta e'tiborga sazovor bo'lgan qaysi biri edi? «Rashida Jola», unga man nima qilgan edim, o'shani man nima qilaman. Juda go'zal musiqa ekan. «Men ki bo'ldim notavon, ol nargisi shahlosidan», shundoq bir so'zlari shunday. Shu kunlarda qayerda yashab ijod qilyapsiz? Ijod qanday ketyapti? Xo'p, endi g'urbat holati, mana hozir Svidenda yashayman. Hozir taqoud qilganman nimaga. Shuning uchun hamma o'zbek hunarmandlari har kim har yoqqa nima bo'lib ketgan, yakkamiz. Ammo hamkorlik bor, hamkorlik bor, o'rga. Ijodingizni davom ettiryapsiz. Bali, bali. O'zim ham ba'zi ashula tuzatib, nima qilib, shundoq. Demak, hanuz musiqa kompoz qilyapsiz, hanuz musiqa yaratyapsiz. Bali, albatta, bu bizlar endi mana garchi o'sha holatiki Afg'onistonga bir katta bir nimalar davom etdi, shu urushlar, u nimalar. Bir ancha yil, 20-23 yil uzoq qoldik shu nimadan. Keyin bu yoqqa kelganga so'ngra asta-asta yana qaytadan muzikani boshlab nima qilib. Lekin meni asosiy nimam Undan keyin taqiqiy narsalar bor edi o'zbek musiqasi uchun ancha yillar shu hunarmandlar bilan, o'sha sohaga nima, ular bilan bordim, ma'lumotlar yig'ib, nima qilib, va shu narsa davomi bor. Demak, musiqa sohasida ilmiy tadqiqotlar ham olib bordingiz. Bali, bali. Ba'zi ayrim nimalarda yozganman va umidki, shu tadqiqotlar takmil bo'lsa. Ayni vaqtda aytyapsiz, mana ijodiy faoliyatimni davom ettiryapman, musiqa yaratyapman deb. Oxirgi vaqtlarda qanday musiqa yaratdingiz? Hozirgi vaqtda mana endi bir nimani Yangi musiqalardan, yangi ijodingizdan. Katta rahmat. Ko'ngil torlariga ta'sir qiladigan juda go'zal musiqa ekan. Bu musiqani nomi nima? Hali nomi nima bo'lgan emas. Bir, hali lekin juda go'zal. Nima kelgan. Juda go'zal. Albatta, ilhomlar kelib to'xtaydi, odam nima emas. Mana hozir ilhom haqida gapiryapsiz. Odam vatanda bo'lsa, ko'p narsadan ilhom oladi, to'g'rimi? Tashqariga chiqsa, daraxtni ko'rsa yoki quyosh chiqqanini ko'rsa yoki o'ziga tanish do'stu yor, birodarlarni ko'rsa, hamma narsa ilhom beradi. Xorijda yashab ijod qilganda sizga nima ilhom beradi? Albatta, bu musiqa hunari, ko'pincha hunarlar hammasi bir ehsosiy, bir otifiy narsa, bir nimadir, bir ta'sirli narsa. Masalan, musiqalar bor, ham yig'latadi, ham kuldiradi, ham o'ynatadi, ham odamga qayg'u beradi. Shuning uchun bir ehsosiy. Bu insonlarda o'sha nimasini uyg'ottiradi. Hissini, o'sha maqsad, o'sha maromi nimalariki bor. Bu ta'sir qiladi bunga. Shuning uchun endi bizlar mana shu vatandan shunda nima bo'lib uzoq qolganmiz, eshitamiz va o'shanga qarab, albatta, mavzular ko'p bo'ladi, ilhom ko'p keladi. Afsuski, endi bizlarday nimalarga ko'proq odam o'sha muhitni o'ziga bo'lsa, o'sha jamoani o'ziga bo'lsa, ko'proq ish qila oladi, ko'proq tadqiq qila oladi, ko'proq ijod qila oladi. Shuning uchun bor, shunda ta'sirotlar bor, ilhomlar keladi shunda. Hozirda mana hokimiyatga toliblar qaytishdi. Musiqa butun mamlakat bo'ylab man qilingan. Afg'oniston madaniyatiga, ayniqsa musiqa madaniyatiga bu qanday ta'sir o'tkazadi deb o'ylaysiz? Xo'p, bu gapni men aytganmanki, agar toliblar o'sha birinchi davrda bo'lganga, agar bular bir 30-40 yil davom qilsa Afg'onistonga, bu musiqa, bu madaniyat, bu his o'lardi. Insonlar faqat u jamoaga ishlardi, yeyardi, yotardi, ana shu boshqa hunar sohasiga hech bir faoliyat bo'lmasa, she'r bo'lmasa, teatr bo'lmasa, musiqiy bo'lmasa, insonni o'sha otifiy hissi nimalari hammasi o'ladi. Bu nima bo'lmaydi? Inson yashaydi madaniyat bilan. Madaniyat mana shu kultura, shu musiqa, musiqiymi, ovozmi, raqsmi, shular bilan yashaydi. Shu albatta tarixga mana shu urushlar bo'lgan, shu to'y tomoshalar bo'lgan, bayramlarga nima qilgan, hammasi ana shu o'sha nimaga araga kelgan, shu ko'p o'qishlar, ko'p ashulalar, ko'p folklor she'rlar va shunday bir narsa. Endi ta'sirli bilan hozir mana bo'lgan bu albatta ko'p qayg'ulik, bu xalq uchun ko'p achinarli. Umid qilamizki, bir yana yorqin kunlar kelsa, u qaytadan shu nimalar tirik bo'lsa, u ish bo'lsa, u ko'p ish bo'lsa shunga bali. Shundoq bo'ladi. Mana shu umidni barhayot saqlab turish va Afg'oniston musiqa madaniyatini barhayot saqlab turish umidi bilan keling, suhbatimizga bo'lmasam nihoya yasaylik. Men sizdan xohish qilardimki, suhbatimiz oxirida bizning aziz tomoshabinlarimizga yana bir go'zal o'zingiz kompoz qilgan musiqadan birini ijro etib bersangiz. Rahmat. Albatta, men bir, shu endi bizlarga bir ritm bor, o'sha qatag'ani deydilar. O'sha ritmiki endi bir qatag'an zamin, qatag'an nimasi maxsus o'zini damburaga, o'sha nimaga ritmlari xos bo'ladi. O'shanga qarab men ham bir nima yaratganman. Umidki, sizlarga ham yoqsin.